Nangrap tha netum aphanta nangtong rai rai ra lo. Laso so neli ingjinso meme. Apei apo kavechot kali, neli bang neli te porhai lo he. Apei apo kavechot ta kali je. Ahem anta yo nangtongpi rai rai det tuve. Kekimpi abang ave kali latum. Sarpi buri pen banghini vet si kedo. An nangtongpi kedo room dak abang ke pagohor room iklo. Pen apei ketekang hedi yo. Bek pen apei ketekang hem arit te yo non abang ke. Ingna phalang nopi lir kekimpi abang ave kali ingjinso meme patuve hedi. Akopai keme parpik nise labangso so ho. Yo pu paklang manda. Hanta video son tha. Yo ingna tong dak dak lo. Okay. Ape pino yo. Lake ne philo. Tuve latum dak si kebi ho. Yo, sarpi pen. Hapa ghor itum isi halaso arum abang damjoi isi lo latum hedi. Anke non ke komat tong kekim biji ne yo abang ave lo. An pen to video share iktha, kithi kiding atum along pali iktha nanglitum sitame jo. Kimpi abang ave jo, ingjinso meme laso son ta. Unang lang tho. Yo. Bek pen hedi apei ketekang, aking dam toktak la, anat la. Ingjinso meme. Hello. Hello. Oh, phi, kardom phi ho. Oh, kardom. Oh, nangli men ke koson ne ho? Nemen. Neli men ke. Nemen binong an velo. There, There. Pi ha? There pu-ik si. Oh. There. Oh. Rongpipi. Oh, oh, phi? Oi. Ante nangli konat arong sorik lo? Ladak ho, Thengku Rongphar aso. Oh, ante rong asar amen ke? Rong asar amen pan, Ramsing Rongphar ikle. Oh, ante nangli hem asor ke? Neli hem asor. Alangli do-iklang bo? Baingleng pu amen. Oh, alangli do-iklang ma? Ave-iklo, chevoi-ik-etlo, penang bosor do-iklo bon. Ante nangli osomar abang ko-an ne? Osomar jangre kalana bang athom neli. Oh, anke ke, nangli somar binong ke bang ko-an ne? Neli somar bang athom ne, methang asomar ke. Oh, la non, nangliphan nang-arju-ikdetpo, tuve, nelitum la, social media along ta theklonglo, tuve jirlo apor, habit ingnar vangsi, nanglitum ahem nangphri lap mate nangtong dakdak, lapuson si arjulong, lasi jirlo ko-an apor iklo phi? 12ta iklo bon. Oh, laso, 12ta iklo. Laso ahut ke laso ahem arlo tong nanglitum do-iklang ma? Nelitum hem arlo si dolo, nang-etong cheng ke paghor si nangtong iklo. Anke nelitum, neli abang ne mek prang daklo. Ne mek prang dak pupa ne amen. Anke lasi arnam anke raplo neliphan, anke mek prang daklo neli, neli su aphan neli ingthurplo si, ari achek si. Hongkup along arjap iklo, long ke kaphere-ik onglo, neli ta chichiru setlo. Oh. Kachichiru onglo kebi arum along si ekdom ita nangkevar, nangkebap. Lasonlo neli abang thurda prang le silo. Ai, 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 ai. Neli ke ningve ke avelo, neli ke pu an an re chematha damlo. Ove ke. Oi, tema. Kephere ong-iklo neli ekdom apar phere dek thelo. Keduk dopiklo tuve an. Ante ik. Non laso ahem abang ke nangli sopo akleng ahem lo ma? Kalang iklo. Ante nangli sopo amen ke koson ikne? Iklaplo la neli sopo abang ta Babu pu. Alangli ta avelo ha? Alangli, hala neli sopo akleng ta thi-iklo lo. Ante alangli apiso hai ke? Hala apiso hai ta thi-iklo lo. Bemar pen ma. Ai, te ma ke nangli su bang thom pensi nanglitum dorapet. Kalang iklo. Ai, te ma. Ante la nangli su atum ke usum, ko-an an the-iklo? Penang nang-ik velang, big het hala. Class 7, 5 lason di? Oso kur chotoi dundunlo la. Oso kur toilo. Oh. Class 9 lo oso inut abang ke anke. Laso osomar la ingnar nangketong ahut ke kechiru hangjolo ma mate dukliplo? Do-ikkliplo, neli abang do joino isi chepadolongle tangho pu. Ase su pensi neli kepu-iklo. Oh. Chepado joilo. Ante nangtum la hem arlo si pu arjap som si tok arjap vet le he. Arjap-ik joilo. Ante la ko-an apor si laso ingnar habit ingnar atum kedam-iklo lake? Pilo na? 12ta par-ik-etlo. Oh. Ahur si kevang-iklo ma? Ejon ve. Oh. Kevang cheng ke la 12ta tem-iklo mati. Ke ko-an detlo ne hem ke free hum ne hem avedetlo ke. Ai tema. Kapherik onglo neli chichiru setlo tu ve ke. Kopi koson ma. Ante nanglitum ahavar ke la habit ingnar vang-ikver ma? Ahodak pen vang-ik he. Oh. Te nanglitum la, nanglitum haladak forest a-ranger atum aphan pachinilo ma? ACF sir aphan pachinilo ma? Birta pipelang bodi? Pachini kelang, pachini pon sa. Oh, ante non sorkar aphan mate ilitum Karbi Anglong Autonomous Council nanglitum ke Socheng Dhenta homosti lo pulo ta nangtum EM kachebai do lapen CEM, MLA lo Doctor Tuliram Ronghang sir aphan nanglitum ahin pen pini choningri alamthe do-ik ma, sorkar aphan pini puji ma, mate forest asor atum aphan pini pu-ikji ma, akerap kelongji aphan? Pu-ik nangkok ko bo. Oh. Hem ke avepin lo di? Hello? Hello? Hello. Oh, hem ke avepin lo di? Hem avepin lo. Lasi choningri-iklo. Oh. Hem abang nangkimpi nangpo. School nangsi toi le ante la nangli su atum aphan ke? Osomar la nelo kam choklem men pon di, pibom la. Oh, nangli si tongdat dunbom di? Pibom la la. Oh, lalo, lalo, lalo. Ahut pen ke chai ave ta ha, don rap lapu chai pibom. Oh, ahut pen chohanglo di? Ahut pen ke bang poisa pajir pilok pilak lason. Lason kereng dunlo di. Oh, ning duklo phi, nangli la-an arta cholong junlong nangji, cheparengme nangji arta ahut si non nangli su bangkethom pen kedorap ahut anta kesung chot kali, anke habit ingnar ta nangpanahok lang, nangli hem nangli rit ta. Lasi nelitum la Karbi Anglong Live pen sitame nelitum birta pangdak-ikpo, lapen choningripo nelitum sitame, lapen nanglitum EM lo, kachebai do aphan sitame nelitum birta pale-ikpo, lapen nangtum forest haladak kopi a-range tong under tong nanglitum kedo ma laso alamthe ta nelitum pangpale-ikpo ni phi. Oh, choro parlo phi nangliphan, nangli la telephonic mate la phone pen nangchingki thek apot. Lalo arnam do phi lasi nanglitum kopai lo tirim teram nangpangno si lo di. Kenang. Oh, chepaningding oi phi nangli la-an arta sitame nangli su atum aphan kaura pon, chepaduk pon thek apot. Nelitum birta pangdak-ikpo phi.